Awor cu nos ta papia di RWZI, en berdad, e ta echt un cuestion di moralidad, cu mi a sinta cune, pasobra ya aña pasa a publica den medio di comunicacion cu hotel no ta responsabel pa RWZI. Anto aña aki tambe un publicacion cu gobierno no ta responsabel. Pero comporta si ta juist e dos institucion aki ta esnan cu mas ta haci uso di RWZI, cu semper eigenlijk lo tabata cargando e responsabilidad a base di tur e publicacion cu tin cu ta indica cu no ta funcionando bon. Anto, ok, nos sa, di pelicula di Turning the Tide di Parke Nacional, cu, of di Aruba Conservation Foundation, nan a indica cu desaroyo incontrola ta e cos cu ta impactando nos medio ambiente mas. Anto, esencialmente, tin abundancia na Aruba, nos tin espacio pa tur ser na Aruba. Si no, nos no ta ricibiendo 1.5 miyon turista pa aña. Pero nos ta discriminando nos mes y nos otro ser cu no por tin bos, manera e fauna, manera e flora, mata cu bestia, y e otronan cu ta cay en capara Dios. Dus ora mi a bisa, no, no por ta, mi echt sinti cu como ora bo ta bira adulto, bo ta spera cu un adulto ta tuma responsabilidad pa problemanan cu ta eherce den su bida. Pero aki nos tin gobierno y sector hotelero cu ta bisando cu no, nan no kier tuma responsabilidad pa un problema nacional cu ta impacta e calidad di lama. Y no un cos di awo. Ta di ora mi ta chikito caba mi ta wak cu Palm Beach su playa tin un otro calidad cu otro areanan di Aruba. Ta di tempo ey caba ta tin un problema cu RWZI. Pesey, mi por a mira e den publicacion di aña 88 ya caba nan ta bisa cu RWZI mester expansion, mester di modernisacion. Pero asina mes a duna urgencia na conecta mas edificio na RWZI. Caso rapport di 40 aña pasa. 40 aña pasa. Dus ora con e gobierno ora no ta responsabel. Nan sa miho, nan tin e informacion cientifico, pero ta neglishando esaki. Y den caso di sector hotelero, cu ta akinan pa crea prosperidad, no kita prosperidad. Si ta akinan pa crea prosperidad, di con ta conecta na RWZI, caminda cu in huis no ta haciendo, tumando pasonan pa tin un turismo sostenibel.